Nai tongnai joto khapangni takhuk tai bukhuk chwngno chini Kok TV ni koktwma joto lamsogo, ang tongo nongo logi Rakesh. Phaidi wngkha tini koktwma rok chwng saimanlaiano. Tini 23 August salmari. Tini 23 August salno palaio, o salo ADC manmani sal. O ADC manmani sal, o salno rwsawino 23 August. Protiti bosorni 23 August wngkha khai palaijago ADC manmani sal. ADC manmani sal wngkha 23 August 1984 bisi o hwnkhe ADC mano. Yang palaijakmani hwnkhe je 1985 bisi o hwnkhe ADC manmani salno palaijak kha. Ophoroni simi hwnkhe no palaijagwi phaimani tini sak jora twi palaijagwi tongo. Hwnkhe obo haino jan jani jotono je palailaio je Tipra Motha rok hwnkhe Greater Tipra Land borokni o demand, borokni abo je ADC manmani salo bo obo khorsawi o je demand no manthai manani bagwi kok salaio. Hwnkhe yang je IPFT rokni hwnkhe bo, je IPFT party ni hwnkhe bo, borok hwnkhe 2009 ni siming je IPFT party songchai phailaimani NC ni netrite. Hwnkhe borokni hwnkhe je Tipra Land, borokni hwnkhe Tipra Land, separate state demand. Hwnkhe borokni obo je demand khailaio je obo bai je alka rajyo khlaiwi je manthai ma rwnai, chwngno bo buini tolao tongya sat khai eba buini thanini chwng naharnai jak, chini no chwng alka khaina nangnai hinwi yang IPFT rok bo obo hai kheno demand khailai laimani borokni hwnkhe Tipra Land. Hwnkhe khapang tabuk tai bukhuk chwng jan jani no jotono je tini hai salo je demand khailaio. Hwnkhe jahato yang IPFT bo regional party, yang Tipra Motha bo regional party. Jahato omo wngkha Tiprasa rokni political. Hwnkhe Tiprasa rokni political o hwnkhe obo haino je sanlaio je jan jani demand no twiwi. Hwnkhe o demand je twiwi je khailai tongo, obono lukurok je tabuk sanlaio, chwngno separate state ma rwnai hin yang IPFT bo sanlaio, yango je Tipra Motha bo chwngno je obo hai kheno chwngno je Tipra Land ma rwnai, chwngno mwswk area twi chwngno je chini Tipra chwngno ma rwnai. Hwnkhe abo kwbangma jaga abo hai tongo ta. Hwnkhe obo jan jani demand. Hwnkhe political khaikha hwnkhe jan jani demand no twi no obo hai issues ma khainai, jodi no, jodi IPFT rok phano wngtho, mane je nijini je manthai no sanya hwnkha hwnkhe bwskangni salo bo sanjak tongkha hwnkhe obo haino kaisa chini borokni thinang future kwmawi thangnai. Hwnkhe abono uansuk laiwi no yang IPFT bo sano demand, hwnkhe yang Tipra Motha bo abono uansugwi no demand sano. Hwnkhe same IPFT Tipra Motha kintu demand same si. Hwnkhe obo haino same same, mane party bo same, mane regional party yang dabi sanlaimani bo same no. Hwnkhe ekmatro party bumungo se phelaio. Hwnkhe yang Tipra boni khe bo T, yang ni khe bo I. Hwnkhe o T I o se phelaio kisa khapang tabuk tai bukhuk chwng demand kunu phelaiya. Hwnkhe borok bo to same no borok, jotono yak kongnwi, yakung kongnwi, mokol kainwi, bukung kaisa, bukhuk tongo, abo same no. Hwnkhe yang IPFT ni same, yang Tipra Motha ni bo same. Borok bai borok no. Kintu ba party bumungo phelaio. Khapang tabuk tai bo demand bo alka no, demand bo thansa no. Sorry, demand bo thansa no, demand je khlai tongma bo same no demand. Obo haino khapang tabuk tai bukhuk chwng. Hwnkhe oro tai mungsa kwrwi. Hwnkhe oboni bagwi no thansa je, jesa khai phano kok thansa, kok ek, obo haino nango, samung bo obo haino nango khapang tabuk tai bukhuk chwng. Hwnkhe je 1984 bisi rogo je obo aboni sai swkang je choba khlai lai phaimani, je kwbangma obo haino regional party rok choba khlai phaimani bisingtwi no to tini bwswk bisini simi khlai phai gana khapang tabuk tai bukhuk chwng naidi. 1984 bisi o se obo je mano. Eba 1984 o se ADC mano. Hwnkhe aboni swkang to teibo choba khaino phailaijak, thwi khiklai phailaijak, kwbangma obo hai langma ari phailaijak, je sak dophani bagwi, dopha thangnani bagwi je sacrifice khlai phainai rok. Kwbangma o jorao doctor, engineer, obo hai kwbangma je romni yango SDM, obo hai rok kotor kotor chini borok rok abo hai rok mane thwibai kha, bwtharjak bai kha. Hwnkhe naidi, sakni dophani no phiyok kwlangna bagwi, sakni dophano mwthang kwlangna bagwi, sakni dophani manthai no bagwi bwswk sacrifice khlai tong. Agini siming khlai phaimani, phiyaba tak phonto khailai tongkho. Phiyaba twrwk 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 chasawi phaio Tiprasa rok. Phiyaba agini sai tabuk chasawi phaio khapang tabuk tai bukhuk chwng. Hwnkhe naidi je 1984 bisi o aboni swkang khaimani pore o se aboni to bwswk tola bo khai phaikha. Abo to history nok naikhe sinai. Hwnkhe aboni tola o hwnkhe lukurok to siwi tong baksa. Hwnkhe aboni je 1984 bisini sai swkang khaimani pore se 1984 bisio ADC achai phaio. Norokno, norokni suk duk bujikha, norokni belai kheno jwngjal wngkha, norokno thik ase, norokno alka rajyo no khai ma sinai hinsi, ophuru ADC, ophuru no chukti wngwi ADC alka wngwi thango. General eba ADC aphuru no alka wngo. Hwnkhe je yango o ADC manmani sal je aphuru no tabuk khai nongni mwswktwi. Hwnkhe aboni bagwino TTADC, abo je bumung tongo, Tribal Autonomous District Council hinwi obo kaisa bumung. Obo, obono ADC manmani sal, o salni simino tabuk sujotwi. Hwnkhe tabuk bai hwnkhe to bisi kwbangmano wngwi thangkha je obono rwksawino tabuk sujotwi ADC manmani sal 23 August hwnkha khe pala lai phaio khapang tao tai bukhuk song. Obo sudu tabuk chwng je tabuk tong tongnai simingya, next generation, next generation chwrai bo monono muitu khlaiwi chini je nukjak sijak bororok oborok kwlangwi thangnani. Hwnkhe o kwlang thangnani bagwino tabukbo boro o je ADC manmani salno to boro mwthagwi painai ba, obo to je chini je kaisa hukumu, je chini kaisa je chini history, je chini manmani, je chini Tiprasani tongthai manmani, je chini alka wngmani, je tangwi alka khaya nangkha, borok bangmani gwnwino abo hai khe khlai marikha khapang tao tai bukhuk song. Kento Tripura chini, Tripura chini Maharaja rokno agi sason khlalango, Tripura chini je Maharaja Bir Bikram sano sason khailango, kwbangma obo hai kheno chini raja rokno 184 jona raja o Tripura no sason khailango khapang tao tai bukhuk song. Chini Tripura rok, je Tripura ni Tiprasa rok, o jora rogo bo obo hai kheno huk haba khailaio, kento huk haba khai chalaio, pahar bisingo tonglaio, obo hai kheno aphuru ni simino tonglai phaimani. Hwnkhe raja rok o jora rogono je chini Tipra je tongmani, je chini Tipra area tongmani, je kwbangma jagao no obo hai khe chini area khlai kwlang thangbaimani raja rok. Hwnkhe jahato yango Maharaja Bir Bikram thwi thangmani yagulo hwnkhe obo hahaino je area tongnani chini kesep phikha, tamo khe buini dopha bangrwk bangrwk o jora rogo obo hai rok wngwi phaimani khapang tao tai bukhuk song. Ophuru ni simi hwnkhe no chini bagwi tong kesep wngwi phaikha, hwnkhe ophuru ni simi aboni swkangno choba to tongo je chini manthai, chini tangthai, chini je satai, oborokno chini twrwk twrwk komwi phaimani twi, hwnkhe o bwskango choba khainai rok, yango choba khainai rok langma o jorano adi baikha baksa, hwnkhe baksa bo tongkho ta, ta phano tongkho abo hai borok rok, hwnkhe o bisingtwino, aphuru chobani bisingtwino ADC mano khapang tao. Jodi ang samani jodi mistake wngkhe, nakardi, tamo hwnkhe chwng social media khai tong phano agini history rok chini yago boi kwrwi phano jeta chwng nugwi phaimani, jeta sai phaimani, o kok wngkha khe je chwngbo kaisa kuisu history ni kokno chwng je saimano, saimano wngkha kaisa kuisu phano jodi obo hai wngwi mano, hwnkhe to phano chwng je saimamani lukurokno obo chwng saimani o khapang tao tai bukhuk song. Hwnkhe oboni twino tini joto Tripura o no tini regional committee rok abo hai khaimani, hwnkhe yang Khowai district, yang 26 Asrambari constituency Bidhan Sabha ni bisingo khopjak eba Bidhan Sabha kendro ni bisingo khopjak yang Tulasikor amchai, Kola Bagan hinwi bui sinio, hwnkhe obo Thaliklwng, Kokborok bai hwnkhe tabuk Thaliklwng hinwi bumung wngwi thangkha. Hwnkhe Thaliklwng hinwi bumung wngwi thangkha, o bumung wngmani bisingtwino tini aro kaisa palaikha Thaliklwng hati o Tipra Mothani bwkhaktwi. Hwnkhe oro o tini pandani achukphang okra wngwi manjakkha, je 26 Asrambari Block Committee ni President Khokesh Debbarma. Hwnkhe bini twi dungmang bai, bini twiphang baino tini je Thaliklwng hati o 23 August palaijakkha eba ADC manmani sal palaijakkha. Hwnkhe ADC manmani salno rwksawi bana tisai laikha tini Tipra Motha ni bana tisaka Khowai Political District ex President Rajesh Debbarma bini yak bai bo bana tisai rikha, hwnkhe TWF ni Khowai District ni President Binamala Debbarma bo bini yak bai tisai rikha TWF ni bana, hwnkhe yang YTF ni bana tisai rikha je Khowai District ni YTF ni President je Prosmit Debbarma. Hwnkhe bo tisai rikha YTF ni bana hwnkhe. Hwnkhe bana tisamani bising bising thang je langma choi thangnai je ADC manmani salo je langma choi thangnani mungno muitu khlaikha. Sudu obo ADC manphuru simi langma chomani ya. Yang kwbangma ADC sal palaina thangwi Khumulwng rogo thangphuru rogo kwbangma gari accident thwinai rok, kwbangma obo malkhung phiyok thwinai oborokni bagwi bo tini muitu khlai laikha. Khapang tabuk tei bukhuk song 1 minute hai mukum laiwi borok tini mani laikha. Hwnkhe pandao phai manjakha, hwnkhe pandao phai manjakha je tini pandao, o panda phai manjaknani swkang je pandani achukphang okra Khokesh Debbarmani yak bai mom kwthar, chati kwthar mwswngwino tini pandano chengwi rikha achukphang okra Khokesh Debbarma. Hwnkhe o pandani to o juma Khokesh Debbarmano je oro phai manjakha tai je Khowai Zonal Development Chairman Bishu Debbarma, Basaibari Sub Zonal Chairman Taposh Debbarma, hwnkhe phai sokphaikha Khowai Political Working President Tirthi Debbarma, hwnkhe yang tai phai sokphaikha Asrambari Block Committee ni Vice President Subul Singh Debbarma, Agri Chairman Amit Debbarma, hwnkhe yang phai sokphaikha Khowai Political District eba Khowai je Social Work Rajesh Debbarma, ex President Rajesh Debbarma, tei phai sokphaikha TWF ni Khowai District ni President Binamala Debbarma, Asrambari Block Committee ni President Juhina Debbarma tei Sumita Debbarma songno khobwi manjakha kwbangma tini TWF, YTF tei Tipra Mothani juda juda adong. Hwnkhe pandani bisingtwi obono sai khwnarikha, tini hai sal belai khe tongthotok sal, tongthotok khlaiwino tini pandano mwchang riwi panda khailai laikha Tipra Mothani bwkhaktwi. Hwnkhe phaidi puila yang Asrambari block, Asrambari, 26 Asrambari constituency ni yang thalik lwngni je ADC sal palaimani abono puila nai naina. Haino hai chini rimai tei risa yapharna bagwi ang chini buma. Oh, teibo pal khe yapha khorokna bagwi please do. But hake ta tongdi joto pal khe do. Aw, naithok khe belai khe yapha khorokmani bagwi o. Do thakhlai khe yapha khorokdi please do. Norokni phan bo chuk nango. Aboni bagwi. Tabuk khe chini flex tisanani bagwi ang chini narwai rokno koinai. Chini narwai rokno joto narwai morok diwi. Tabuk chini Tipra Mothani flag bangano tisai rinai. Chini Khowai district ni ex president borom gwnang Rajesh Kumar Debbarma. Tei TWF ni bangno tisanai chini Khowai district ni president borom gwnang Binamala Debbarma. Aboni ulo chini YTF ni bangno tisai rinai chini Khowai district ni president borom gwnang Rosmik Debbarma. Tipra Motha long live! Long live, long, long live, long live! TWF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Chini mong phwnangni chini narwai rok boni daiso aswk aswk jor khe. Chwng borokni support tei chini support borokni nango. Hamjakma borokni thani tongnani nangnai. Tei TTAADC ni chini hamjakma tongnani nangnai. Aboni bagwi chwng joto palai borokni bagwi. Nani bagwi tei joto achugwi tongnai please do. Chini lai thangjak salni kok rokno muitu manwi chwng srapsa chini surilaimung panda chwng chenglainai. Aboni bagwi chwng joto naithotok khe Srapsa, 1 minute. Srapsa 1 minute chwng naithothok khe chwng kok bok lai. Joto pal khe please do, yaphang rwna bagwi do. Naithothok khe chini mo hapharno kwlangwi thangnai rokni bagwi chwng teisa haino hai mute khlaimung chwng chenglainai. Aboni bagwi joto ready tongni bagwi ang koinai. Phaidi khe. One, two, three, start. Tini oro je Tulasigor hati par wngwi je Thaliklwng kam hati o je tonok tini je TTAADC manmani salno je oro palaimani bana tisawi. O sabo sabo oro phai manjak kha sagra di kisa. Puila no media no belai no hambai. Tini chwng Tara Asrambari block committee bai phaiwi chwng Kola Bagan, Basanta Kokra bo Thaliklwng phalkha. Aro bazaro chwng chini TTAADC manmani salno rwksawi chwng oro tini kaisa kotorma ekta program khalaikha. Oro phai manjak phaikha, manjak phaina tongmani chini Asrambarini chini bon montri ebong cabinet minister sir, ano jaga phaina tongmani kintu hothat khai Delhi thangma hwnwi phai manliya. Tai chini nine Halar Asrambarini EM sir, Anto Debbarma phaina tongma bobo phai manliya. Phai sobaikha chini Khowai district ni TWF ni president, borom gwnang Mala, YTF ni president borom gwnang Prasmit, chini agini kwcham president, Tipra Mothani, chini Darajesh, tei chini joto block committee neta rok, chini joto, chini Asrambari Chapter Regional Committee president rok bo joto phai sobaikha TWF, YTF joto phailai chwng o Thaliklwng hati o chwng tini kaisa program khlai tongo, chini ADC manmani salni tini. Bainda tongo tokai chwng oro khlai tongo. Nini sinimung khe? Ang khe Asrambari block committee president. Mung? Okay, okay, okay. Hingke norok nugwi mankha na khapang tao tei buchung tini yang 26 Asrambari o bo je obo hai khlaino je yango khlai laimani Thaliklwngo TTAADC manmani sal eba ADC manmani salno 23 August palai laikha tini hai salo. Hingke obo palaimani bisingtwi phaidi khapang tao tei buchung yang IPFT rokni bo chwng nailainai, IPFT rokni bo tini palai laikha separate state eba bongni Tipraland, Tipraland demand twi bongni bo wngkha. Hingke oro o je sai khna khe bongni khe to tini Agartala o wngo, borok sai khna rikha tini montri Sukla Charan Noatia bo sai khna rikha je NC ni netritwo je wngmani, je NC ni netritwo no je IPFT songjago, IPFT oro o chwng kunu khwtwng rinani eba mairung rinani eba chwng oro rang rinani, pun rinani, tok rinani hinwi chwng oro tumani ya. Norokno chwng tatal thoki tuya, chwng norokno kunu sai tuya, ekmatro chini je demand Tipraland, Tipraland demand obo chango rikhaui khorok pakri soroi obo demand salainani eba chini manthai sanani tei chini ADC manmani, bono to ADC manmani salaiya, bono je demand sanani obono se borokni khai tini panda. Hingke tini 23 August no borok bo obo hai khlaino khaio, hingke obo borok bo ADC manmani salno borok bo palai kha tini. Hingke obo hai khlaino khapang tao tei buchung phaidi puila wngkoni khwnai naino je yango montri Sukla Charan ni kokno khwnai naino nai naidi tini Agartala ni IPFT ni borokni bo 23 August palaimani o mangpili rokno. 1967 salni simi 1984 sal porjonto chakri chanai, godok chanai, bol phalnai, rega tangnai, buini thani din mojuri khlainai, kami amchaio jara bikra kangra tongnai rokno twiwi andolon khlaiwi ADC tubui phaithani o jara thwi thangjak tei jara tabukbo kwthang tongnai, chini TUJS ni joto senior dophani bagwi choba khlai thangnai rokno IPFT ni 23 August ni 2025 salni wngwi tini ni Agartala ni gathering ni bising twiwi khlaiwi borokni poribar ni thani o solidarity tei borokno ang great salute yapharo. Tei hambai yapharnai. Tabuk jora twi jara regional political party ni Tripura hasteni wngwi jara seniority, senior citizen wngwi, senior leader wngwi chwngno twi dului twi phainai, dophani samung tangwi tongnai, tabuk jora obo regional party ni ideology o jara samung tangwi tongnai senior jara chini dophani bisingo tongnairok IPFT no karwi kubun regional political party ni chini dophani bororokno bo haino ADC manmani sal wngwi IPFT ni Tipraland dabi ni wngwi ang borokno bo haino ani party ni wngwi tei ani personal family ni wngwi ani saphang ni wngwi ang borokno great salute yapharo. Jotoni sai great salute yapharnai jara tinini o program o bui hai wangni lun, punni lun, tongni lun, khwtwng bangnai, nono chakri rinai, nono ahai jagao scope rinai, obo hai khlaiwi chwng kuno dino norokno sawi tini oro program o tubumani ya, norok tini o oro phaimani ekta o. Hinkhe norok nugwi mankha na khapang da tai bukhuk song, tini hai salo belai kheno tongthotok khlaino ADC sal palai laio, tamo hwnkhe tini hai salo hwnkhe kunu obo political ni ya kintu mo political hinwi kok kwrwi mo joto Tiprasa rokni kaham, joto Tiprasa rokni je manthai ni o je manmani, je Tiprasa ni manthai manmani ADC, o ADC no hwnkhe oro kunu CPM, IPFT, CPM, BJP hinwi kwrwi. Just Tiprasa rokni je tongthai manmani, Tiprasa rokni Tribal Autonomous District Council je swnamjakmani je ADC je ba raijo wngmani. Mane Tripura o no je mane general je yang tongo wanjwi rok general yang Tiprasa wngkha ba ADC. Hwnkhe je ADC area je obo bak wngmani je Tiprasa rokni jodi ADC kwrwi hwnkhe to ADC o jodi kunu kaisa abo hai swnamjak sudu general mang Tripura o jotono ek hwnkhe to borok wngkha wngba obo buini jaga o bo obo hai kheno swnamjago yango je kunu jaga o jan jani je ideology ni je jotono kaisa kaisa swnamjago. Hwnkhe abo hai kheno chini Tripura o bo je general eba ADC obo hai khlai chini oro bo alka, mane alka mane wngko wngo, mane obo hai kheno ADC bai general swkagwi rijago. Khapang da tai bo so jodi egwi tongkha hwnkhe to oro dabi daya phainani hwnkhe to oro chwng paharo tong tongnai Tiprasa kutan se ma chaglak ba kutan se manglak, dabi to thwi tongo de, mai phano se ma chalai glak khapang da tai aboni bagwi no agini siming chobagni bisingtwi obo hai khe je chini alka je mane ADC chini alka manmani obo hai khe ADC manmani sal ta. Hwnkhe ophuru rogono chobani bisingtwi no mane jahate chwngno obo hai kheno demand ni bisingtwi chini je manthai chwngno abo hai khe rimani khapang da tai bukhuk song. Hwnkhe nainai di, je norok to mangpili no nugwi paikha, hwnkhe norok bai tini ni je o koklam orono kholop laisibano.